Gini loh ya. Ini cerita dalam hukum fikih. Ini cerita guyonan. Tapi nyata dalam dialek fikih. Jadi azan jadi imam Abdul. Tapi ulama sepakat Abdul azan. Abdul apa? Jadi statusnya muadzin niku ada imam niku dhuwur muadzin. Mergo imam ora ana dalile. Sing ana dalile muadzin iki wa man ahsanu qalam mimman da'a ila Allah wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Padahal sing bengok-bengok hayalal falah itu kan muadzin. Jika ulama ijma sepakat dalam banyak hal sepakat kalau azan itu afdalu minal imamah. Azan lebih afdal dibanding dadi napa? Imam. Nah, ini cerita tentang sarah-sarah diterangno. Biasanya sesuatu yang afdal itu kan dilakukan oleh orang yang afdal juga. Nyatanya Kanjeng Nabi jadi imam, sing azan trimo Bilal wong kulit hitam. Berarti kalau orang afdal kan biasanya selalu milih sesuatu yang nopo. Tapi nyatanya Nabi kan enggak ada riwayat tahu azan. Sing azan sinten? Bilal. Dari ulama sing dakik itu pinter, pinter. Nabi itu sayyidul awalin wal akhirin. Nak Nabi itu sing azan niku jamaah harus berdoa kifayah. Ya ora sunat muakkad langsung berdoain. Ku sing manggil Kanjeng. Wong Kanjeng Nabi umpama wong wedo gak gawe neteh. Penting ra penting nek sing ngutus Nabi dadi wajib. Ora iso Nabi sing ngutus mendesak mboten ya Rasulullah gak iso. Maksudnya barang ra penting lho anak Nabi sing nyuruh kan dadi napa? Wajib. Ora iso Nabi botak. Ya Rasulullah sekiranya nek mendesak nanti saja ya kan gak bisa. Sebab niku Nabi ra oleh azan akan bahaya sekali bagi konstitusi Islam. Nah Nabi napa? Azan. Pak perko. Kak itu sunat, jamaah kan sunat. Tapi perdu napa? Semua macul kudu leren sing loni bujure kudu leren, pokoke kudu leren. Itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Pak. Mas dari yo niki pekeh yo tapi untuk kitab-kitab gede. Kok ulama sing wani biyen wong alim-alim. Ngeten kula terangno nggih. Dalam teori ilmu kewalian ngeten. Ketika zaman itu wis rusak. Sebenarnya rusak apa ndak ya teori zaman itu sama ya. Mesti ada kebaikan, ada napa? Keburukan. Nah, kebaikan yang semu ini bareng keburukan yang hakiki. Itu terus ada ulama yang memutuskan apa uslah karena kebaikannya itu semu. Misalnya bangunan masjid mewah, itu bangunan itu semu. Karena masjid yang mewah itu tidak ada jaminan baik. Karena baiknya masjid itu tergantung untuk iktikaf, untuk ibadah. Sehingga masjid baik itu bisa menjadi baik kalau ternyata dipakai jamaah, dipakai iktikaf, dipakai hal-hal yang baik. Tapi nanggut tren-trenan tok masjid desain-desainan apik tentu tidak bisa baik sendiri. Nah di sini ini fungsi bangunan itu nilainya masih nol, masih bergantung kebaikan sejati. Gini ku diisi iktikaf dan nembus jamaah. Nah, ketika masjid dengan bangunan semu itu rawan masalah, sementara ahlul ilmi yang lebih percaya teori tauhid fil qalbi. Oke, sesat tauhid iki cerita ilmiah. Ahlul ilmi itu lebih tertarik cerita tauhid fil qalbi. Pokoknya di jengkal manapun itu ya buminya Allah. Dan saya dimanapun bersama Allah, tidak terikat masjid, tidak terikat dengan pengajian, tidak terikat macam-macam. Sehingga orang-orang yang menyelamatkan mental tauhidnya ini kadang nganggap masjid itu problem. Daripada roh imam hasud semua dirine bae sing imami wong liya malah repot. Daripada kecoba ning masjid. Terus enggak, itu ada cerita paling ekstrim seorang wali dia zuriyah Nabi itu hidupnya di dekat Masjid Haram. Itu ora tau jamaah Masjid Haram. Lha iku sing ora tak waca. Itu dia tuh dalamnya asli sofa ya, dalamnya Nabi Zikok sing dalamnya Nabi sekarang jadi perpustakaan. Itu tidak pernah Jumatan. Imam Ghazali ketika beliau masih muda dan beliau masih alim petualangan karena masih muda itu ingkar betul. Ini semua orang tergila-gila sholat yang pinggir Masjid Haram berkejari ke alfi sholatin malah wong bisa tahu apa? Ya padahal dia alim. Dia alim terus akhirnya Imam Ghazali tidak kuat ditantang debat muhawarah dan debat. Mbah pasti alasannya nopo. Kan gue ora tau nopo. Ya malah jono to. Musa itu model sesate tadi ora. Mula mawon salat. Kula sing alime ngene iki salat iki jamaah lha dadi makmum. Kula tuh bodok kula dadi makmum. Apa? Terus Imam Ghazali dijawab, aku dhewean iki luwih ibadah timbang makmum ning Masjid Haram. Karena bahaya nyelametno atiku. Nak kumpul ngomong ra jelas itu malah kebiasaan. Tinimbang aku jamaah ning Masjid apa?
Terus Imam Ghazali ku protes iki ora percaya deh. Gak marem deh. Jika dia ngarang kitab iki termasuk faktor itu dia ngarang yo nak uzlah itu yo ning dhuwur gunung sing kira-kira Jumatan nu dipanggil ra krungu. Dadi dene nak ning pinggire wak nonton perkara. Dadi awene ya kadang. Oh tetep ra percaya deh. Dadi maksudnya nak niat uzlah iku aja nantang perkara, nak tetanggan terus ra Jumatan kan kesane sini. Jadi Imam Ghazali ge solusi nak uzlah dhuwur gunung yo ora krungu azan, ra krungu panggilan-panggilan sosial, sehingga dene uzlah iku pantas. Nah, ketika dia uzlah pantas itu sono pertanyaan, itu mau kayak cerita yang Jabal Ali bilang tadi, orang-orang soleh uzlah dhuwur gunung. Tapi ketika dia diberi ilmu, misalnya hafal Quran, hafal hadis, terus sing ngisaro karek maklar agama niku. Lane dinyak sing tukang ibadah, kowe enak-enak ibadah ning kene umat Kanjeng Nabi kok tinggal diulang gendo. Mikir akhirnya sing uzlah. Di satu sisi dia baik sama tanpa dosa, tapi di sisi yang lain ngembara umat Kanjeng Nabi diulang gendo. Macane terjemah, gegere ning FM gak karuan. Ayo macane terjemah, gegere ning FM gak. Ngono tukang ijtihad. Islam kudu sugih, mengko perintah wong haji, wong sok haji mesti wong sugih. Nek ngono Islam ngongkon apa? Sugih. Nyen ora ro agama. Dari sapa Islam ngongkon haji? Islam ngongkon ibadah. Iku bener. Nah wis juga dikongkon kaji, nak kiri kon sabar cangkemmu ora tau ngaji. Wong nek ora tau ngaji le goblok ora barbar. Ngene yo Islam iku ngongkon ibadah, wa ma falatul jinna wal insa illa liya. Itu ora ono ning Quran wong manusa tak gawe kon kaji ora ono. Manusa tak gawe kon ibadah. Tak sing kiri ibadah sabar. Nek urusan barang ora tau wajib. Malah nek ben kaji dosa. Mergo mesti tomak ngincer wari dari malah dosa. Jadi keliru misalnya orang ngambil kesimpulan wong Islam kon sugih, buktine dikongkon haji, dikongkon zakat. Padahal iso haji nak sugih. Itu keliru. Sing bener wong Islam kon ibadah. Lah ibadah ku nak sing alim yo mulang. Ya sing sugih ya ana kitab kaji barang. Sing melarat ya napa? Ya sudah begitu. Umpama sing melarat kena kitab haji bahaya betul. Islam ngawur tenan karuan melarat dikon napa? Bahaya. Padha wong alim kon mulang. Sing goblok kon mulang ya bahaya. Pepe mulang apa wong bodho mulang ya nyesatno. Nek sing bodho nggih napa? Ngaji. Ya sudah begitu. Lah kalau wong-wong alim do uzlah ning dhuwur gunung nanti kejadiannya umat diajarkan oleh orang-orang sing gak ahlul ilm. Sehingga uzlah bagi orang alim itu dosa. Terus ada solusi, tapi nak jagongane wong alim wong awam kan ya mesti ganjel. Terus Imam Ghazali ya solusi, mau kumpul wong pedak mulang, pedak jamaah, ya sudah pedak-pedak gitu saja. Dan itu saat itu betul. Kalau ini oleh bapak, kalau teng sarang ya, kalau ketemu pas mulang baru itu, mesti terkenal kalau nak mulang enak tapi nak ditamani ra enak terkenal. Muas masyhur, kalau mau tenan. Nah misalnya kalau ramantel bebek tamu yang kurang ajar tenan. Kalau nih wong alim misalnya tamu misalnya terkenal Gus Pak dengan mandi paling banter ya. Ben haji je sebuah haji 5 mabrur. Haji mabrur rasa do mampir kowe ikhlas bar terus. Sing suka kepen tambah napa? Sing kepen sing kere kepen suka kere dhewe juga ra kesampean. Mana aneh wae. Dadi tamu ning kiai ku kacau. Napa? Kacau. Mana kalau tak tentang. Kecuali memang saya orang alim ditamoni ditakoki. Gus, bagian umum kok sudus iki Gus padahal lambe binten pasti biro iki sudus bak tasul bak. Atakane ngono kelas tenan. Lah tapi ra ngarah wong nganti mikir kok kono ora kan. Rafaro edades ngelu. Bodi kalau cerita nanti ketemu. Ini kalau tak cerita wali itu masalah Islam. Mulai zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini yang hilang dari orang alim itu memang bangunan. Itu mulai dulu, itu bangunan itu memang nggak pernah benar. Tapi ojo sampean kiasnya zaman saat ini. Pernah lama sekali Ka'bah dipaniati Abu Jahal ya. Termasuk Said Abbas, lama nih Kanjeng Nabi. Ini rumah ono ojo salah paham ya. Rumah ono tapi ojo salah paham. Lama sekali Ka'bah diurus oleh paman-paman Nabi yang masih kafir, utamanya Said Sinten Abbas. Dan Abbas Abai Abdul bin Abbas, termasuk Abu Jahal. Sehingga 13 tahun Nabi di Mekah itu tidak pernah sing jenenge nguasai Ka'bah. Kemudian jadi imam. Sekedar sholat di pinggir Ka'bah itu dibroki seletong supaya Nabi tidak sholat pinggir apa? Jadi cerita kawak sekali, rata-rata orang alim memang tersingkir dari masjid.
Sehingga ketika Nabi itu bangga beriman. Ini rumah tenan. Nabi itu lucu. Nabi Sayyidina Ali bangga mergo napa dadi wong mukmin. Wong mukmin itu orang yang mendiskusikan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Dene ngerasa wujude krana diciptakan Allah, lahire krana diciptakan Allah. Kok mati ya balik ning Allah. Dia dialek gitu terus. Aku duwe nyawa kersane Allah, iso mangan rezeki ke Allah, iso ambekan ya rezeki ke Allah. Dia per detik mendialekkan diri dengan Allah itu tidak terikat dengan masjid, tidak terikat dengan Ka'bah. Tapi kan ngono iku dadekno wong khayal fantasi, wong lamun secara fisik zaman iku ora ono salat 5 waktu, secara fisik sing dinali kluyal kuyur ni sikap. Sikap itu cara kene gang-gang Mekah kluyah itu ya. Kanjeng Nabi ya padha baturi wong dinali mek Nabi bisa. Lah sementara Sayyid Abbas iku ngurusi Ka'bah, termasuk ngemuli Ka'bah, kiswah itu dikemuli. Terus karena haji itu ibadah yang sudah kawak, sudah zaman dulu. Termasuk orang jahiliyah juga haji, meskipun dengan cara jahiliyah. Niku tiap cara sakniki sudut-sudut mau masuk Mekah, niku disukani sumur-sumur. Supaya orang kalau sesuci dan apa sudah ada. Bolak-balik Sidin Ali mau beremang-remang kepengen gawe sumur, ra kesampean mergo kere. Sampai Nabi dihibur, selin niatul mukmin khairun amalih niat tok wae apik timbang napa? Ngakoni iso. Lan terkenal hadis niatul mukmin khairun napa? Amal. Iku dhisik nasihati Sidin Ali niat tok ra kesam. Apa ngurus Ka'bah dari Baitullah, ya ora kesampean. Mergo sing wae ya bisa. Iki rumakno tenan. Ben sampean roh bedane wong alim ya ora wong alim. Walhasil terus kaya Sayyidina Ali takoki Sayyid Abbas, "Lah ya leli iki kok bangga dadi pengikut Muhammad sing banggane kok." Nahnu naskil had. Kita iku wong sing nyirami, sing fasilitasi pengairane wong sing apik haji. Wa naksil Ka'bah. Kita iku sing makai Ka'bah. Pokoke walhasil mereka bangga. Ini rumah tapi salah paham tenan. Nah, salah paham fatal. Terutama kafir ngamuk. Sayyidina Ali ditakoki, aku bangga mergo aku iman billah. Ka'bah ra trimo Baitullah, Masjid Haram ya trimo Baitullah. Aku iku urusan langsung mbek Allah sing duwe Ka'bah sing duwe napa? Masjid. Tapi urusan mbek Allah kan gak ono sing roh. Tapi nek urusan mbek Ka'bah kan kita privat. Lha niku lucunya ini sampean rungokno tenan. Dulu itu dipakai pembanding kontras antara pengurus Ka'bah dengan imam. Ini tegene ayat aja'al tumsikoyatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Dari pengiran la yastauna insyaallah. Mosok trimo ngurusi Ka'bah, trimo ngurusi wong haji, mbok bandingno man amana billahi wal yaumil ora ngarah banding sing utama sing iman. Mergo dhisik pengurus Ka'bah mesti kafir, paham ya? Pengurus Ka'bah mesti apa? Padahal ngurusi Ka'bah. Sementara Ali sing iman tapi ra pengurus Ka'bah. Iku dhisik tau dibandingno. La yastawuna indawa iku ora ngarah kembar. Malah ini pentingnya asbabun nuzul. Umpama kita ora ro asbabun nuzul, ayat itu janggal sekali. Mosok pengurus Ka'bah dibanding nang wong iman. Perbandingan yang kontras. Ya perbandingan sing napa? Kontras. Kalau balene ayat aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram. Aja'altum ana to bandingno sira kabeh siqayatal haji ing wong sing tukang fasilitasi pengairane wong haji. Wa imaratal masjidil haram sing tukang gawe bangunan masjid haram. Iku kaman amana billah wal yaumil akhir. Kaya wong sing iman billahi wal yaumil akhir. Iku jare pangeran ditutup la yastaura insyaallah. Bahkan yang akhir ayat sing dalam konteks itu disebut wong sing iman dan jihad itu tetap agamu darajatan insyaallah luwih dhuwur derajat. Niki rungokno tenan iki. Nanti ini terkait Islam juga. Nanti sampean akan tahu terkait Islam juga. Sudah begitu. Akhirnya Kanjeng Nabi 13 tahun niku dekat Ka'bah ra iso nikmati salat tengkak. Niki rungokno tenan. Tapi ilmu ini gak boleh terpotong-potong. Bahkan ahli hadis rata-rata meriwayatkan ketika Nabi badhe Mi'raj niku namung sempat diubah teng Zam-Zam. Itu diambilkan air oleh sinten Jibril, fitosten nggone Adam mat. Mbahnya itu fi baiti ummihani. Tenggene baiti sinten? Ummihani. Jika minal Masjidil Haram minal Masjidil Aqsa itu rata-rata ahli hadis mengatakan itu tepatnya di rumahnya Ummi sinten? Berhubung Nabi ra iso nguasai Ka'bah. Wong nabi-nabi ora kenal Ka'bah, kenal pangeran, terus Nabi malah ngendikan malah diduruk bisa dipasno tauhid. Ju'ilat lanal ardu kulluha napa? Masjid. Kabeh bumi itu napa? Ijar salah ramgana.
Tradisi masjid haram itu ilat kamal ardi itu apa? Masjid. Ya, lah saya iso nguasai masjid. Ada yang di dua menitan. Salat. Lho mboten iki ben ra kok ujug-ujug to, Pak. Nek dhuwur gunung nggih masjid nang elek kenapa? Masjid. Dan itu jawab Nabi betul. Ju'ilat lanal ardu kulluha masjid. Ben sampean percaya kula ora, tapi sampean kok ora ngaji kula ben ra sampean kelas ngalim kula. Ben ra sampean. Maksudnya ben ra ora ape sombong-sombongan. Ben nek sing paham salah dilurusno semenjak ngaji saya ini. Sehingga kata masjid di Quran itu jarang yang menunjuk maksudnya masjid bangunan. Tapi satu logika, satu keputusan akal terhadap pentingnya sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Bukan masjid dengan makna bangunan. Karena apa? Masjid dengan makna bangunan, ketika ayat itu turun di Mekah itu Nabi tidak sempat nikmati itu. Karena Nabi zaman 10 tahun di Mekah gak bisa nikmati Masjid Haram. Bahkan pengurus Masjid Haram dibandingkan secara kontras ambek kaman amana billah wal yaumil akhir. Paham ini krono. Ini pernah ada satu cerita. Saya ini yang kitab paling laris di tafsir itu kan Jalalain, karangannya Imam Suyuti dan Imam Mahalli. Itu ditafsiri Imam Sawi. Dan saya di beberapa teks terjemah sudah merubah. Meskipun di Jakarta termasuk yang di Jogja juga merubah. Ayat di surat Jin wa annal masajida lillah. Fala tad'u ma'allahi ahad. Itu trennya rata-rata. Itu kan wa annal masajida lan sak temne pira-pira masjid. Iku lillah kagungane Allah. Fala tad'u mongko aja nyembah sira ma'allahi sertane Allah ahadan ing wong. Tentu itu janggal kalau artinya masjid dengan makna fisik. Sesungguhnya masjid-masjid bangunan milik Allah. Maka kamu jangan nyembah selain Allah. Harusnya itu kan kalau kata-kata logika urutan dialek kan tidak gitu. Masjid itu milik Allah. Maka jangan kasihkan orang lain. Masjid itu milik Allah. Maka kalau ibadah harus di masjid. Itu salah. Kata Imam Sawi itu salah kan. Yang benar adalah sajadaya sujud dan wamat juga. Dan dalam posisi master. Posisi apa? Jika nanti fakta preknya kelihatan benar. Wa annal masajida lan tak temene kelayakan sujud. Wa annal masajida tak temene keharusan sujud. Iku lillah kagungane Allah. Makanya fakta prek berhubung sujud mu kagungane Allah, fala tatu ma wa ada mulane sujud ning wong liyane Allah. Ini ndak nunjuk bangunan. Buktinya terusannya fakta prek fala tatu ma wahi ahada. Maka kamu jangan nyembah selain Allah. Andai kan menunjuk bangunan kan masjid itu milik Allah, melane nek aku salat di masjid. Kan begitu. Paham ya? Lah kenapa ini saya utarakan di sini? Karena Nabi zaman Mekah itu tidak sempat nikmati Masjid Haram dalam durasi waktu 13 tahun. Bahkan Nabi setelah di Medina itu baru tahun ke-8 itu bisa menguasai Masjid Haram. Lain Sayyidina Ali itu dendam. Gondekne itu tahu kalah jadi pengurus takmir Ka'bah. Mulane pertama Fatu Mekah dia ini golek juru kunci. Jadi Utsman bin Tufal tukang juru. Gedene mangkal tahu imane dibandingno mbek tukang kunci napa? Wah, golek iki jupuk paksa. Wes saiki kowe ora pengurus masjid, pengurus aku. Lah pangeran iki seni. Wong ngempet kepengin salat nang Masjid Haram 13 tahun ditambah 8 tahun nggih. 13 tahun ditambah 8 pinten? 21 tahun. Lho ape kaul nguasai malah ketika Sayyidina Ali berhasil jupuk kunci apa? Ka'bah. Malah turun ayat innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ora iso li. Pengurus kunci Ka'bah tetap anak turune Bani Saibah. Lane ning awal Ka'bah ana babu Bani Saibah. Ora iso li. Tekene rasane gremeng dene. Wong ngempet teluak itu 21 tahun. Lah tapi ora sampe gremeng mbek pangeran. Dikano, dia mbek gremeng apa? Lah iku lucune Kanjeng Nabi, mestine Kanjeng Nabi kan ketua takmir. Sayyidina Ali mestine minimal wakil. Lha niku kuncine dikeno. Dikene malih Utsman bin Tufal terus balik ning Medina. Kabeh sahabat papan atas balik sampe. Jadi mulai riyen pengurus Ka'bah itu ora tau wong papan atas. Nganti sak niki. Lho ora saiki Sayyid Muhammad itu putune Kanjeng Nabi, wong alim alama, iku nak salat kok pojok. Ora imam masjid. Arep Sayyid Alawi Sayyid Muhammad tidak nomai teng aslu Ka'bah teng asli sofa kalau nanti kula cek. Mu mboten pengurus Ka'bah. Dia anak putune Kanjeng Nabi ora pengurus. Udah sing alim karo anak sing alim, sing alim maksudnya. Sing alim tersingkir sadune iki sing alim niku tersingkir. Amane terus rata-rata keluargane Nabi gedeng Wahabi niku cerita silsilah.
Kumbahe tersingkir lho anak putu kok apa? Lah nek tersingkir ora kelar ono. Wis tersingkir dhewe. Mboten bener sejarah. Lah kaya apa misalnya kita wong alim terus ibadahnya terkait tempat, terikat tempat dan ruang dan waktu malah loro. Wis ora iso nguasai Ka'bah, ora iso nguasai masjid, kowe ning omahmu ora dadi masjid, uga kelon nek bojo malah loro. Mulane jare kajian iki jogeman omam dadi kuburan. Mulane salat sunat iku ora sunat ning masjid, sunate teng omah. Kok ning masjid iku ngono iku. Misale bam wakaf tanah, dibeli anak putune ora ngurus takmir. Dibeli sing ngimami wong liya mlepuk bisa ngono ya kowe mangkal. Dadi jamaah mek ngempet napa? Mangkal. Kok kowe ngrasa luwih ngalim, imame ra becus mangkal. Aku ngalim gak imam ngono. Pokoke repot kumpul wong napa? Nah, akhirnya ana cerita wong nekat iki haram iku gak gelem Jumatan, tapi iku perkara dari Imam Ghazali ngono iku berlebihan. Nek niatullah do ketok mripat. Kita kok jadi barang kritis lah. Wah, repot nane. Wong kula mawon mboten nate ngimami teng pondok kula mboten nate teng masjid juga sing benak. Mbon delengno pangeran nggih kula ngimami nek derek. Aku sering takoki mbek imam, Gus sirine apa ora gelem imam. Ora wong alim wis bek siri ora usah takon. Wong alim bek napa? Siri. Ora usah takon. Gini loh, saya ini trauma sebenarnya. Ini sebagian alasan saya. Saya ini trauma. Sebagian kelompok tertentu yang ekstrim, entah itu karena makhraj tajwidnya, entah karena hukum fikihnya, entah karena hukum tertentu. Mau tenan makmum sing ora sejen. Apalagi kelompok tertentu itu banyak saya menangi di. Saya pernah dolan di Pundong situ, juga di beberapa tempat. Teng masjid kalau sholat ya makmum saja. Itu ada kelompok nggak mau makmum. Ya dia sholat sendiri. Alasannya dia tidak yakin imamnya apa. Jadi saya ini gentleman, saya ini orang alim. Secara tawaduk saya tunjukkan kepada mereka bahwa imam siapa saja tidak problem. Ambil bahasa Indonesia, tak pikir. Untuk menunjukkan betapa tawaduk itu penting. Makanya saya ditanya orang-orang, Gus, kenapa jenengan wong alim gak tau ngimami? Aku nek sekedar tahu ya tahu, tapi nganti saiki kula teng bodho kula dereng ngimami. Tapi kula janji wis santri-santri kula kapan-kapan nek mati tak ngimami. Kapan. Iku tak mulai subuh sik, bariku subuh maghrib, tapi kapan-kapan mbok kapan. Gini loh ya. Ini cerita dalam hukum fikih, ini cerita guyonan. Tapi nyata dalam dialek fikih. Jadi azan jadi imam Abdul. Tapi ulama sepakat Abdul azan. Abdul apa? Jadi statusnya muadzin niku ada imam niku dhuwur muad. Mergo imam ora ana dalile. Sing ana dalile muadzin iki wa man ahsanu qalam mimman da'a ila Allah wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Padahal sing bengok-bengok hayya alal falah itu kan muad. Jika ulama ijma' sepakat dalam banyak hal sepakat kalau azan itu afdalu minal imamah. Azan luwih afdal dibanding dadi napa? Imam. Nah ini cerita teng sarah-sarah diterangno. Biasanya sesuatu yang afdal itu kan dilakukan oleh orang yang afdal juga. Nyatanya Kanjeng Nabi jadi imam, sing azan terima Bilal wong kulit hitam. Berarti kalau orang afdal kan biasanya selalu milih sesuatu yang nopo. Tapi nyatanya Nabi kan enggak ada riwayat tahu azan. Sing azan sinten? Bilal. Dari ulama sing dakik itu pinter, lenyap pinter. Nabi itu sayyidul awalin wal akhirin. Nak Nabi itu sing azan niku jamaah harus berbagi kifayah. Yuras sunat mu'akadah langsung berdoain. Ku sing manggil Kanjeng. Wong Kanjeng Nabi umpama wong wedo gak gawe neteh. Penting ra penting nek sing ngutus Nabi dadi wajib. Ora iso Nabi sing ngutus mendesak mboten ya Rasulullah gak iso. Maksudnya barang ra penting lho, anak Nabi sing nyuruh kan dadi napa? Wajib. Ora iso Nabi botak. Ya Rasulullah sekiranya nek mendesak nanti saja ya kan gak bisa. Sebab niku Nabi ra oleh azan akan bahaya sekali bagi konstitusi Islam. Nah Nabi napa? Azan. Pak perko gak itu sunat, jamaah kan sunat. Tapi perdu napa? Semua acel kudu leren sing loni bujure kudu leren, pokoke kudu leren. Itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Pak. Mas dari yo niki pekes yo tapi untuk kitab-kitab gede. Kok ulama sing wani biyen wong alim-alim. Lho, kula sering biyen. Kenapa wong alim wong wani guyon nak wong rapati ngalim nak mulang ra iso guyon ora ngalim iku wis meruntus. Maca kitab wis meruntus. Sudah iso guyon. Golek makna golek rujuk oleh guyon piye? Ngadep iso dipun.
Lah nek wong alim kan masalah teke selesai. Dadi iso gu. Iya niku sirine kenapa nek wong alim iso guyon rapat alim ra iso. Lah Mustafa roken kok mesti golek lah mate tok jijo tapi guyon. Iki macane fudu ya tak fadil. Iki rompatan asom. Pemenan kitab juga hilang. Wah, salah. Mana akeh wong cerita bareng khotib pamen nganggo teks sing wis ana, wis anom-anom didelik tok wapok tenan. Jajal wong alim ya tenang ae. Beneran cung khotbah ra ono cung malah iso cepet. Lah tenan. Jadi ini tenan rata-rata orang alim sing tahqiq itu ya biasa guyon karena dia punya banyak hasanah. Lho itu para Imam Nawawi itu yang orang majmu itu kitabnya 20 jilid itu. Wong kula wingi itu bahasa Arab Bukhari sak juta dengan itu. Iki sarah Nawawi 2 juta dengan itu. Wis kakuati tenan 20 jilid. Iku nek diisi serius tok ora ber. Kudu ana apa? Iya nek cerita iku. Umpama kanjeng Nabi ku ajane bantah-bantahan kok nglibatno sinten Kanjeng. Iya karepe. Nabi ne delok-elokno. Jadi mereka kenapa sing azan cukup Bilal. Mereka umpama sing azan kanjeng Nabi iku dadi fardu. Mengenai kasus kulo niki, lah saniki posisi ulama itu warasatul anbiya. Misalnya kasus kulo niku kecangkeman, cung gak ono teh, tetep wong tabrak-tabrakan. Meskipun gawe teh itu tidak mengenai kiai itu haram kecangkeman. Itu bahaya. Misalnya kiai lagi nuruti nafsu, cung omahku kayak bunga, kayak taman. Santri tetep tabrak-tabrakan. Lah sing repot nak kiai ngrumat dulu, santri disentak perkara ngrumat apa? Dulu suruh mbok makani, goblok. Tak jane trimo buru tapi sing ngomong kiai ini. Tetep santri tabrak. Mana kula tak kaya kesenjangan kiai ora ben disapi tok datang. Aku kuwatir nak ngamuk santri perkara wedhus. Lho itu bahaya tuh. Kiai sing rumah dulu sing mat wedhus, kiai ngalim lho, nek kiai ngalim kan mungkin santri ngrasani. Ah, wah, masane blopor ngongkone hebat. Lho misale kula duwe wedhus. Terus telat mangan udah saya buka puasa nggak mau rugen. Goblok rugen ngurmat pedes ora pedes. Berarti ngurmat mukmin, seorang mukmin itu insan itu afdal minal hewan. Dia mau perkara ke itu enggak boleh terjadi. Mulane Nabi itu ora oleh di dunia. Sejarah Nabi ora oleh di dunia. Bapak Nabi di dunia kok ya mungkin sudah turun goblok. Mungkin yo pakir ora kerepotan. Dawe Nabi titah lho. Lho masalah dawe Nabi Tita. Jadi misalnya Rukin balik loh. Rukin hari ini bantah Rasulullah kekasih pangeran. Perkara konsumat kudus gak gelem. Wah repot. Mereka nyakete yo repot. Bar Rasulullah Sayyidul Awalin mau perkara ngurusi. Nah, itu kan itu sirine kenapa Nabi dari dunia paham. Tapi kiai niru iki meriang deh. Ya kita kiai kata dulu lalu ramati di dunia. Cuma kalau yakin nak ora pantes wong alim ra jurusi pangeran. Kalau dari kalau nak doang Gusti dia melarat mun kata. Betul saja jenengan tambah. Ora ada ya. Mung kula nak doa wis pokoke manja be pangeran. Engko nek Gusti yang melarat mun kata. Betul saja jenengan aku. Kula ni wong alim pegawene mulang. Kula teng Bojonegoro mulang, teng omah mulang, teng sarang mulang, teng kula ni wong mulang. Kok donya ora pati ro. Ya ampun, cuma ini kula tetep roh wong marah pun kah. Kan niku kula roh tenan. Mungkin sajengan apa? Lalu niku mandi kula tinggal. Kula ora tau juga tapi ora tau marah temen-temen. Temen yang mohal, wong alim ora ngarep. Ora pantes alim usuke temen-temen malah bingung sama malaikat. Ya karena itu tadi. Nah aku di wedhus di titik, itu ngamuk santri perkara orang rumah titik orang tadi. Padahal nanti perintahnya kiai menjadi wajib. Kemudian cara taklim muta'al